masuk maheta di parminggota martang yang nahohom maheta. Amin. Horas jala selamat ari miguma di hamuna akadongan nahina holongan di tuhata. Naman dohoti parmingguan di bagas joroon. Nunga bongot hita sadarion tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos di minggu sadarion doh hita marningot. Akadongata ruas ni huria naong monding di bagasan nasa tahun parhurianon. Jalata ingot sudie doh hita ikon mamolus hamatiani. Alani toktong mahita mangarade manang sadihari pe manang di dia pe di panjowo nitu hatta di hita ganup marsada-sada. Alani di urupi endeon do hita laho manak kasih dirita ganup marsada-sada. Martiki bedo luhutna natinopa, martiti bedo huhut nasa sakap-sakap di hasianganon. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotu pal hangulwani, on masunggul-sunggul nitu hata tu hita, pai masahat hita tu inganan napi narade nitu hata tu hita, luhut mahita makirim ditupali, marhite hapor syauta, nama noktong salireng nilelengna. Alani, unang adong sian hita neleba, alai toktong rade, managam panjoni Tuhan itu hita ganup marsada-sada. Mardalando turus partikian alani asa unang gabe marisuang partikian na pinasahat ni Tuhan tuhita ganup marsada-sada. Alhamatean dang mananda umur alai naboi masa doi tuhita saluhutna manang di dia pe jala manang sadihari pe tapake matiki na pinasahat ni tuhata tuhita ganup marsada-sada. Topik di minggu tasadarion mandok panghuhuman na parpudi. Taingot ma na di patu pade batado haduan panghuhuman na parpudi tu saluhut jolma. Hombar tu hapor seaon dohot panguluan na B alani sai mangarade mahita torus di panjone debata tapuji ma tuhatta. Susah
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga malos bunga-bungai. Alai nahot do hatani Tuhani ro di saleleng ni lelengna, sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhani akkana mate dohot akkana mangulu. Hodo na puna hami, manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura nilinggo mani hamatean, dang hu habiari hami be hamatean. Ai hodongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoman behami. Ai hodo Tuhan nami, nang humokop hami, jalahona puna hami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho ma tondi nami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangulu manang nama tepe. Sai tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pangokopni, asa sahat tuhangoluan nasora suda. Amen. Tangion hamu ma patik ne debata di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di akanong monding sadarion ima konvensi HKBP Bindu 15 parningotan di namonding tahapor seai jalat tahatidak kondo hamateani ima ujung ningolu ni jolma di portibion maradian ma ibana siang sandok ulaonna adong haluau ni akkana porsea pabua Yesus Kristus naung hehe ido pangulohun jolmai sian namate ibana do Tuhan ni namangulu dohot namate martua do namate di bagasan Tuhani nasatia ro di ujungna di patu pahuriai do parningotan di akkana monding laho padungohon hapor seauta marningot ajal tasadiri dohot huhut padohotton pakirimon di hamonangani Kristus manaluhon hamatean songoni nang pakirimon di Banua Gijang Sambulo ni tondita dohot di hadodomuni na porsiai dohot Tuhan debata sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon marhite podaon
taondol hondo pakirimon di haluau ni jolma sian akka namate di bagasan Yesus Kristus. Ta alo do pikiran namandok boi nama ngolu manjalo pasu-pasu sian namate. Ta alo do pikiran namandok paboa na adong pardomuan ni namate dohot nama ngolu. Marhite tangyang ta alo do pikiran namandok ikon pajongjong tugu laho pasangap pon namonding dalam pangalapan pasu-pasu tupino parna. Jala marhite podaon tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasi pelebegun lumobi poda taringot du tondi namandok tading do tondi ni namatei jala tondi ni namatei gabe begu dohot sumangot di parningotan di namonding si para teate hotot do mandok ngoliate tu debata di namarningot ulona denggan uju di ngoluna alain dang na mangigil pasu-pasu dohot tanda siar-siaran sian naung mondingi ido sahatna atong rap mangido guko mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargukoi mahami mangulahon na hombar tu patikni amin. Huria nahina nolongan itu hatta, tapahohoma rohatta di adopan itu hatta, tatopo tima sandok dosata nagodangi tu adopan ni debata, martang yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalana badia, amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hami rotu jolom, huhi halala hami rikot do asini roham, disalut hami halak pardosa. Huboto hami donian nasongon alogo sabing do hami di hasianganon. Jala songon orbuk namura di uluson alogoi. Dungi salpuma ngolunami. Alai jot-jot do partikian nasatok ini. Danghu pake hami laho mangulahon lomo ni roham.
jojot abolong do partikio nami tu akana sohina lomonho pada oma hami sian pangalaho naroa namaralo tulomo ni roham marhite na pahata-hata manang paroaroa dongan nami marjuji online makkosomi dongan nami dohot aka pangalaho na asing namaralo tulomo ni roham alani asima roham ale Tuhan nami. Sesama saluhut hage duhon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, uru pimahami, lau paubahon roha nang diri nami, nang pangalohon nami naroai, asa unang mate hami, di bagasan dosa hami, alai rade paubahon roha nang pikiran nami. Paingot mahami na jepek do ngolu nami, asaboi hami memakai partikian na pinasahatmi sekreatif mungkin na marguna tudongan nami jolma jala tahu hasangapon diguarni di bata. Saya sungguh lima hami na ikon pertanggung jawaban nami saluhut na tuho asa unang mari suang tikina na pinasahatmi tu hami. Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho ahu marhites yan akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhites yan akka hajatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manelesi akka pangalosim. Alani hadir yoku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangihon hamu mahatan debata turpuk epistel di minggu sadarion. Ima sian sepannya sada ayat sada sahatro di pitu. On mahatani Jahoba naro tusi sepannya anak nisi Husi. Ima anak nisi Gedalia. Ima anak nisi Amaria. Ima anak nisi Hizkia. Uju di akka ari nisi Josia. Anak nisi Amon raja sian Yuda. Rasi ponokuma jolma dohot pinahan, rasi ponokuma pidong akana martonga-tonga langit, dohot deke akana di bagasan laut, aka jolma parjahat rap dohot si bahen gasip, ahumat tongon maniapon aka jolmai sian sisik di tanoon nina Jahoba.
roh dihalak akan namar somba tu parangan ni langit, di atas ni akar tarup akan namar singgang, huhut marmangmang tu Jahoba, huhut marmangmang tu Malkom. Hohom mahamu ma radopon Tuhan Jahoba, ai jenok nama arini Jahoba, ai nunga dipadiri Jahoba sada pelian si potongon, nunga diparbadiai halak na pinion nai, ido sahatna, martua doak kana tumangihon hata niribata, jalanom peopsa, amen. Kor paduan suara koci.
Tahatidak-kon maha porsiautai, songona hina didakon didongata saha porsiaon disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido amma parguguna sahatu dosan, natumo palangit dotamu. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba, rasa sadari, iman itu bonus si Maria, naga bega-bean siang kondi purbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu morna bernet di pamamon silatus nama tepar pajal do ibana di hawapin silang natua tuba tumur utama namulak mangulu di ari patoluhon nama naik ke surga lahundur isian bata Jahoba aman naik pargutuna sahatu dosani di sima ibana pemangulak suku utama manggumi halak nama mulu utama au porsia di purbadia jaladong sadaria nabadia Uriah atau halak Kristen akan nabadia rohot yase saan dosa rohot yate namando mulat mangulu sobot dari rohot yang mulan sudah amin. Kor paduan suara Abigail.
Dilanjutkan dengan paduan suara Glorious.
Shalom. Horas madihita salutna amanginang. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta Jemaat kita di minggu ini. Yang pertama, nama minggu. Minggu kita adalah Minggu 20 Dung Trinitatis, Parningotan ni Aka Naung Moding. Topik panghuman naparpudi, penghakiman yang terakhir. Nomor 3, persembahan. Hari Minggu ini 23 November 2025 di setiap ibadah akan kita sampaikan 2 kantong persembahan. Yang pertama untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop khusus untuk dana sosial atas meninggalnya Amang Ridwan Samosir beberapa waktu yang lalu. Nomor 4, hari ini adalah Minggu ujung tahun Parhuriaon atau Parningotan ni Akana Moding. Di setiap ibadah setelah pembacaan warta dalam acara khusus akan dibacakan nama-nama jemaat yang telah meninggal dunia di tahun Huriah 2025. Dan akan ada pemutaran video untuk mengenang jemaat HKBP Bandung Reformanda yang telah dipanggil pulang oleh Tuhan. Nomor 6, Tona Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi. Hari ini Minggu 23 November 2025 akan dibacakan Tona Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi yang telah berlangsung pada tanggal 17 sampai 18 November 2025 beberapa hari yang lalu. Akan kami bacakan setelah selesai pembacaan warta. Nomor 7, ibadah penghiburan. Pada hari Minggu 30 November 2025 setelah ibadah pukul 10 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah penghiburan atau pangapulion bagi Nyonya Sri Rumata Samosir Boru Situmorang dan Rebeka Ulibasa Boru Samosir atas meninggalnya Amang Ridwan Samosir beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor Dago dan Seksi Diakoni Sosial diundang untuk mengikuti acara tersebut. Nomor 9, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 atau pada Natal kedua, dalam ibadah pukul 10 akan dilaksanakan sakramen baptisan kudus bagi jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis, dapat mendaftarkan diri ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi kartu keluarga, fotokopi akte kelahiran, fotokopi akta pernikahan, dan form pengantar baptis dari Sintua sektor masing-masing. Untuk jadwal rapat-rapat Amang Inang mohon diperhatikan dan supaya seluruh seksi dan dewan untuk mempersiapkan rapat tersebut. Nomor 11, berita seksi sekolah minggu. Poin B, geladi kotor dan geladi bersih Natal sekolah minggu. Pada hari Sabtu 29 November 2025 pukul 13.00 bertempat di gereja akan dilaksanakan geladi kotor Natal sekolah minggu, dan pada hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 setelah ibadah pukul 10 bertempat di gereja akan dilaksanakan geladi bersih Natal sekolah minggu. Seluruh anak sekolah minggu diwajibkan untuk menghadiri geladi bersih tersebut. Kemudian untuk mengingatkan renungan harian mulai tanggal 30 November sampai Desember nanti, renungan kita adalah renungan pra Natal atau Advent, maka diminta untuk tanggal 1 sampai 3 Desember itu yang mengisi lagu adalah keluarga dari sektor Dago, dan tanggal 4 sampai tanggal 6 Desember itu keluarga dari sektor RAP. Mohon untuk dipersiapkan, nanti bisa berkoordinasi dengan Sintua sektornya masing-masing. Yang terakhir ada warta tambahan Amang Inang.
dari panitia HUT 15 tahun HKBP Bandung Reformanda dan pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Diberitahukan kepada seluruh baik penanggung jawab yaitu pendeta resort dan juga para halado yang diwakilkan oleh Majelis Perbendaharaan dan Badan Pembangunan Gereja HKBP Bandung Reformanda beserta seluruh tim pelaksana, ketua, sekretaris bendahara dan seluruh seksi untuk menghadiri rapat yang akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 23 November 2025, pukul 18 WIB atau jam 6 sore, bertempat di Restoran Cafe Bali, Jalan Marta Dinata nomor 215, Bandung. Demikian pemberitahuan ini juga merupakan sebagai undangan resmi. Berikutnya, tentang ulang tahun. Gereja mengucapkan ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 17 sampai 23 November 2025. Dalam database kita ada 23 jemaat. Jikalau ada yang hadir di gereja ataupun yang ikut live streaming, kami mohon untuk bisa bangkit berdiri. Ada yang hadir? Ya, tetap berdiri jika ada. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di Efesus 2 ayatnya yang ke-10. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Yesus Kristus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Selamat ulang tahun Amang Inang, semoga panjang umur dan Tuhan memberkati kita. Terakhir berita keuangan, total penerimaan satu minggu ini adalah Rp33.173.000 dengan perincian untuk huria Rp12.486.750, untuk sentralisasi Rp12.723.150, untuk pembangunan Rp923.100 dan lain-lain Rp7.040.000. Kami akan membacakan Tona Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tenggiei. Kami akan membaca secara ringkas. Di bagasan parsitutuon dohot hasadaon marhite pandonganion nihatani debata, dohot panduan aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton, akka sinodestan marsitutu di bagasan parsirangguton manaringoti program dohot anggaran tahun 2026. Marhite rapati ditolopi sinodestando sada. Mamilit sahalak nagabe panggati di MPSD dohot Badan Audit Distrik 2. Pajolohon pembangunan jabu dinas dohot kantor distrik naung leleng taparsita. Tasakapi nunga dimulai tahun 2026. Tolu mandok mauliate tu pamereta Kota Bandung taringot tu perizinan nanaeng di Paharuar tu pembangunan jabu dohot kantor distriki. Opat, mandok moliate ala asinirohan di debata nama ngaramoti jala mandongani perdalanan ngulu di Huriana di tahun 2025. 5. Pelean khusus di ulang tahun parolup-olupon 165 tahun HKBP. Onom, di tahun 2026 tapatupotado ma minggu keluarga ganuk bulan di minggu pertama. Pitu nunga di Paharuar HKBP buku panduan keseragaman pelayanan HKBP. Ganuk parhobas memakai bukui gabe bagian ujahan ni panggobasion mulai tahun 2026. Gudang dope akka haputuson na asing marhadomuan tuhuria resort do distrik nanaeng suratonoton di buku panduan pelayanan distrik tahun 2026.
Maulia tema di Tuhata dengan Mardalan Sinode Distrik HKBP 18 Jabar Tinggi. Songonima tona nahu pasatami Tuhata Yesus Kristus ma mamasu-masu huriana dohot aka pangobasion di Ganup Huria HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi. Tabe dohot tangyang Presas HKBP Pendeta Nexon M. Simanjuntak ditandatangani dan dicap. Demikian amanginang warta Jumat kita untuk hari Minggu ini. Sekarang tibalah kita di acara khusus Parningotan Niaka Naung Moding. Amanginang naposo nang salut nahita nuaing saat mahita tu parningotan ni akanong moding siatonga-tongani huriata sa tahun parhurianon imasian tanggal 25 November 2024 sahatu 20 November 2025 mari de mahita. Kadongan sa porsyaon di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion ingatota doa kadongata nang cumulumoding siya tonga-tongata di bagasan sa taon parhuriaonon. Dang na mangarukari lungun manang sidangolon hitan waing disi. Ay tapatu pape parningotan dia kanong modingi. Napaingoton hita doi. Pabuah hita pe moding do museso ngodongata naung modingi. Cara tahapor siyai do, dadahamatian ujung ni pardalanata, tungdalan hanguluan doi. Songonidok ni Apostel Paulus tuhuria Korintus, aya pala Tuhani mana tuat sogot sian banua gijang, mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata, dohot mardongan sarune ni debata, dungi hehe maju molo akan amate, akan namarhite-hite Kristus mari de mahita. Amadian parite Jesus
moliate madi debata nang pamunang hita marhite hite Tuhata Yesus Kristus. Atong tabige manuaing guar ni akadongata nang cumulo moding mulai sian tanggal 25 November 2024 sahatu 27 November 2025. Na parjolo inang rumbi limoria boru samosir tubuh 10 Juli 1940 moding 20 sia November 2024 tutup umur 84 tahun 4 bulan sian sektor Cipaganti. Napaduahon amata Charles Emerson Hutajulu tubuh tanggal 6 Agustus 6 Maret 1947 moding 4 Januari 2025 tutup umur 77 tahun 10 bulan sian sektor RAP. Napatuluhon inang Teresia Siska Lasnita boru samosir tubuh 4 Januari 1920 moding 5 Januari 2025 tutup umur 45 tahun sian sektor RAP. Napapaton inang Sri Hartahati boru Sitorus tubuh tanggal 11 Oktober 1952 moding tanggal 6 Januari 2025 tutup umur 72 tahun 3 bulan sian sektor Cipaganti. Napalimahon amang situa Luther Purba tubuh tanggal 10 Desember 1930 moding tanggal 31 Januari 2025 tutup umur 4 tahun sebulan sian sektor Bumi Siliwangi. Napaunopon amata Aren Manulang tubuh tanggal 14 Maret 1942 moding tanggal 5 Februari 2025 tutup umur 82 tahun 10 bulan sian sektor Cipaganti. Napapituhon inang Rustiana Borsinaga tubuh tanggal 15 September 1940 sia moding tanggal 25 April 2025 tutup umur 75 tahun 7 bulan sian sektor Sarijadi. Napawaluhon inang Sortani boru Tambun tubuh tanggal 26 Juli 1937 moding tanggal 14 Mei 2025 tutup umur 87 tahun 10 bulan sian sektor Dago. Napasiahon inang Bertina boru Siregar tubuh tanggal 30 Desember 1930 moding tanggal 31 Mei 2025 tutup umur 4 tahun 5 bulan sian sektor Pajajaran. Napasapuluhon amata Peterli Napitupulu tubuh tanggal 7 Februari 1974 moding tanggal 20 sia Juni 2025 tutup umur 51 tahun 4 bulan sian sektor Sarijadi. Napasapuluh sadahon amata Marangin Sirait tubuh tanggal 10 Agustus 1954 moding tanggal 1 Agustus 2025 tutup umur 70 tahun 10 bulan sian sektor Maban Seltim. Napasapuluduahon amata Malabar Simbolon tubuh tanggal 10 Februari 1940 sia moding tanggal 22 Agustus 2025 tutup umur 70 tahun 6 bulan sian sektor Cipaganti. Pasapulutuhon
Amata Dike Pramono Pusunggu. Tubuh tanggal 27 Mei 1950 sia. Mording tanggal 20 Oktober 2025. Tutup umur 66 tahun 5 bulan. Sian sektor Maban Seltim. Napa Soplopaton Amata Ridwan Samosir. Tubuh tanggal 26 Juni 1994. Mording tanggal 10 sada November 2025. Tutup umur 60 sada tahun 5 bulan. Sian sektor Dago. Pasaplimahon Inang Romaini Borsitompul. Tubuh tanggal 10 September 1950 sia. Mording tanggal 14 November 2025. Tutup umur 60 tahun 2 bulan. Sian sektor Pajajaran. Alani di bagasan 1 tahun paruriaun ruas ni huriata marujungolu. Godangna bawah walu halak. Borua pitu halak. Puguma sude 15 halak. Tuhan Wahid Jami.
Memento mori, ingot ari hamamatem, ido nang nanaing sunggul honon ni parpunguat taon tuhita, dang parmianan nahot portibio dihita, ikon tadi konota do saluhut na narong di portibion, surgoido parmianan nahot rodi saleleng nililingna, diakka na porsea di ibana. Nunga maradian deba sia nakadongata sia nasa ulaun na di portibion. Alenang pe ikon ape tu ganup jol mahamatiani, songonong masa tua kahaholongan ni rohata naung cumului. Di bagasan pangaramotio ni debatado nang akai saluhutna, ay Kristus do Tuhan ni namangulu,
dohot namate. Didok di pangungkapon bidu 20 ayat 12. Dungi huida ma akanong matei, akana met-met nang akana balga. Jong-jong di jolu ni habangsai. Jadi diuka maka buku. Dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akana matei, marguru tunatar surat di bagasan aka bukui, hobar tunaniulaw na sidabe. Atong rip mahita jongjong. Di bagasan uduk dot serep ni roha, martangiang mahita be di bagasan rohata, asa toktong ingot hita, pasahaton dirita tutuhata, sahat rodi hasusuda ni bohal tabe, laos te dehoma sai masih paidan. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, huingot hami do sedariona kadongan nami, naung jumolomoding sian hami. Songon duhut-duhut do tutu salut daging, jala songon bunga-bunga do salut hasang ngapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bungai. Alain hatamido rodi saliling-liling na. Ajar-ajari jala pargogoy mahami asa marsi hohot di haporsion nami. Asa burju hami rasi rasa mate. Asa dot hami parjambar di tupal hanguluani. Amin. Hudul mahita. La paradion dirita macalo bertanauli marede mahita. Tuhan,
Sang Hyang Mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangramoti cala mangarajai. Roha nang pikiran muna be ganup marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang haanggi pinaribot na hinaulongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Tajaloma barita nauli di parminggota di bagasan tikyon laos di ujung tahun parhurionon imasian pangungkapon manang wahyu bidu 20 ayat 10 sada rodi 1 ayat 15 marhiti topik panguhuman na parpudi penghakiman yang terakhir. Sonom madiohatan di bata dihita. Dungi huidama sadahabang sanabalga. Nabotar do nahudul di atasna. Nama porus do tano dohot langit maradopon bohina. Suadongbe jupang inganan nasida. Dungi huidama akanong matei akana metmet nang akana balga. Jongjong di jolo ni habang sai, jadi diukap maka buku, dungi diukap masa da buku na asing, ima buku hanguluan, gabe diuhumi ma akana matei, marguru tunatar surat di bagasan aka bukui, hobartu naniula nasida be. Dungi dilehon lauti ma akana mate na di sini, dilehon nang hamatean dohot banuatoru ima akana mate na tiniopna gabe diuhumi ma ganup marguru tu naniula nabe dungi didabu mahamatean dohot banuatoru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api doi manang ise na sojupang tarsurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ima sahatni hatani debata dihita akamang do tinang dot sudena hita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus upikir gobar ni amat tahun amata Steve Paul Jobs bukan sosok yang asing lagi, tentu sosok yang kita kenal. Idok ibana sadatiki taringotu antara kehidupan dan kematian. Idok ibana songonon menyadari bahwa cepat atau lambat kita akan mati. Merupakan perangkat terpenting yang dapat membantu kita mengambil keputusan terpenting dalam hidup ini. Jika kita jalani hidup setiap hari, seakan-akan itulah hari terakhir kita. Kita akan bertindak benar, yakni melakukan apa yang terpenting saja. Amat pasti padokon paingoto kita kamang dotinang bahwa kematian itu pasti. Tidak mengenal usianya berapa, kondisinya bagaimana, situasinya bagaimana. Alai pasti akan dialami dan dihadapi oleh semua yang hidup. Songoninang jolmai akamang dotinang. Terupuk tanaki mandokon yang kecil ninatong termasuk di bagasan adangi, yang besar kemudian dibangkitkan. Maka ada salah satu dalam prinsip kehidupan Steve Jobs, dia mengatakan setiap hari adalah hari terakhir. Puasa di do ibana songonia mang dot inang.
Di do ibana songoni ala dang taboto sa di hari do hamatiani terjadi dalam kehidupan kita. Apakah besok, lusa, minggu depan, dan sebagainya? Itu pasti akan terjadi. Alani ala di tiup ibana prinsip hidupi setiap hari adalah hari terakhir amang do tinang. Ido di do ibana memacu ibana, memotivasi ibana untuk terus berkarya, untuk terus melakukan sesuatu. Ala di do rohana mana tahu ini adalah hari terakhir bagi saya, diberikan kesempatan Tuhan bagi saya. Maka kemudian bagaimana saya berupaya hari ini juga untuk melakukan yang terbaik di tongah-tongani karya, di tongah-tongani ulaun, di tongah-tongani pekerjaan. Cala ido dohonot tak kamang do tinang, manusia itu selalu dekat dengan kematian. Wah, tuturut ya mang do tinang. Boy do dohonot tak. Dung tabege moding, ai baru dope rap minum kopi hami sidung lansia mesti ngati. Abe nung atau pu manang sidung punguan ama ale sutung gabi mabiara te ale do ang partida silur sone atong mulai marsuk dang do be taring ngoti mesti sidung punguan ama mesti ngati. Iyo. Manang paduan suara baru natari dope markur ape songgot binege barita songonin kan. Nah alani itu dohonota, karena itu ketika kita sadarkan bahwa manusia selalu dekat dengan kematian, maka mengingatkan kita dalam kehidupan kita akan batasan waktu yang terjadi dalam kehidupan kita. Alani gabe mangocar kita untuk tidak menyanyiakan kesempatan waktu yang dianugerahkan Tuhan di dalam kehidupan kita akamang dotinang. Alias sebaliknya, bagaimana kita bisa memakai waktu dan kesempatan itu dengan baik, dengan benar, dengan uli. Bari kamu jo siklus ni kehidupan ni jolo memang dot inang. Tubuh maibana, dungi lam tabba maibana, lam bertumbuh, gabe dana ibana. Dungi gabe dewasa ibana. Dangi sekolah, kemudian karejo, dungi marhasohotan, dungi gabil matua, dungi hate, luasau, dungi bornat, meninggal dunia. Karena itu pertanyaan bagi kita, mau usia berapa kamang dotinang? Nah yang usia sama dia teh, menurut kita kamang dotinang. Sedia 100. Ingat tamu mamang do tinang molo 100 pe ikut do berhadapan dohot. Iyo dang boy do sudat ade. Asing majo songon barita na basai isiro tehe. Ai natani security ta. Ngamor ding be natai ni nak bahebo hamahami e bado tutu na. Abe dungi tokin nai ro barita museng sajam 2 jam nai sudat do abe mording na tong. Baik kok kamu majo abe na sekarat do masuk na tong. Nah sekarang dobe ali ngator do songoni dungin saya ni telepon ma pak nggak jadi rupanya meninggal mesti datang baik kok kamu aja jala baru dobe maru sungguh dangi. Nah artinya amang dot inang tidak ada waktu di bagasannya untuk menundanya, hanya ketika Tuhan memberikan kesempatan di bagasan kehidupan dot nguruta hidup yang terbatas mengajak kita untuk merenungkan supaya apa? Supaya kita bisa memaksimalkan hidup kita. Bagaimana kita seperti yang disebutkan amang dotinang, kita akan menyajikan kualitas yang terbaik terhadap Allah maupun terhadap sesama kita di tengah-tengah kehidupan dot nguluta. Jangan lupa mang dotinang, Pengkhotbah 3:2 mengatakan, ada waktu lahir, dunia dong. Ada waktu mati. Bah, songon dama biar medokon ada waktu mati. Baru itu. Kayak ngasongon atong mulai diberengi, baru itu. Ada waktu lahir, tapi ada waktu mati. Itu jelas. Dan adong halak dungi gabi mendokon, ada waktu lahir, dungi adong magabi waktu batu ibana dong. Dan adong. Itu sudah jelas. Apa yang disampaikan dan dipesankan dalam kitab Pengkhotbah, maka mengingatkan kita setiap yang hidup pasti akan menghadapi kematian.
Nah, berhubungan tu sima iduna dipaingot bohado ada banyak orang yang menganggap ketika di bagasan kehidupan dot ngeluda kamang dot tinang tidak memakai waktunya, memaksimalkan waktunya, hidupnya untuk sesuatu yang berarti, tetapi malah menyia-nyiakan hidupnya, maka kemudian Allah akan bertindak di bagasan. Didok nakin di ayat 12 dalam bahasa Indonesia, dan aku melihat orang-orang mati besar dan kecil berdiri di depan tahta itu. Lalu dibuka semua kitab dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan, dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab itu. Ayat 10 menyatakan hal yang sama Mang dan Inang. Dipaingok disi, maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Jelas sekali Mang Dotinang, maka benarlah hidup ini adalah kesempatan. Kembali mulak tu dia, kesempatan untuk akado. Kesempatan tu dia do tapake di bagasan mulutah. Kalau kita konsisten untuk kesempatan yang baik, maka selalulah terus menerus jala soto ngadong mandokon nunga selesai, nunga tamat, baluasma hola debata mandokon sudah selesai. Tapi bagaimana kita boleh tetap berjuang dalam kehidupan kita seperti yang diinginkan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Alai unang lupa museng dipaingot kita kamang do tinang siat tonga-tonga ni turbukon museng paingot tok kita tentang apa ketika disebutkan tentang penghakiman yang terakhir, pengadilan yang sempurna, yang adil dan benar, di mana keputusannya tidak akan salah dan tidak akan asal-asalan atau subjektif, dia tidak bisa disuap. Maka kemudian ayat 12 dan 13 mengingatkan kita Mang Dotinang, kualitas iman kita dan produknya haruslah menjadi satu kesatuan yang tidak bisa terpisahkan. Ikon Ido neronakin soal perbuatan yang dihasilkan oleh mereka. Buaro nasida maka ngulu kona porsionna, jangan pernah mengatakan marha porsion alai dan marput bue. Tidak hidup. Jelas sekali disebutkan iman tanpa perbuatan adalah mati. Justru ketika kita beriman, maka berarti ketika Tuhan memberikan waktu dan kesempatan, maka pertanyaannya apakah saya sudah menyajikan kualitas yang terbaik di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Amang Dotinang, kualitas yang terbaik tidak ditentukan oleh berapa usianya, tetapi pada semua level usia. ICP hita, baik naposo, baik remaja, baik anak-anak, dungi baik ama, ina, rodi satu lansia di bagasan kehidupan dot ngeluta, selagi Tuhan menganugerahkan dan memberikan kesempatan dan waktu bagi kita Amang Dotinang, bohado kita boleh menyajikan kualitas yang terbaik di bagasan kehidupan dot ngeluta, marhite dia mai, marhite hidup seperti apa yang diinginkan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Ido tantangan terjadi pada waktu ini di bagasan kehidupan doa ngoluna sida. Ketika orang Kristen perdana, bagaimana dalam kehidupan mereka diburu dan bagaimana mereka berupaya untuk dihancurkan dan dihabisi. Di tengah-tengah situasi songonima, hata ni debata memberikan garansi, jaminan tunasida bahwa bukan kuburan menjadi akhir dari kehidupan orang yang percaya. Tetapi kuburan hanya merupakan media, alat, hamatean, hanya merupakan media bagi kita laho pajupang tohot debata di bagasan kehidupan dot nguluta. Buah Mang Dotinang, ada di pajupang dot ibana? Basong na sodong halus. Baik kurade do terus. Bau nang marpikir kita, molo hamatean, dungi holansian marite pajupang, batiki mangulu pehita. Bapak Jepang do taruh di bana teh. Dia nonton marpikir, ayana dia do amang si duru kon maeng. Nah,
Ai jadi dok rohana balendo songoni dungi olan marhiti matian dungi baju pangdaong semasa hidup bagaimana kita boleh bertemu dengan Allah dan juga kelak kemudian setelah dijo di bata dong pajupang dot ibana paunang do ditiking uluna dang masih ol rohana pajupang dot di bata te alai mate naing pajupang do ibana bisa tokan tidak baik hidup maupun mati maka kemudian disebutkan bahwa kita adalah milik dan kepunyaan Dia. Nah, bohado hita di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dot tinang. Dada menyangkut taringot tu berapa lama di bagasan kehidupan dot ngeluta. Ale sotung salah teh, ale bereka mamang dot tinang adong usia na siap lopat. 24 tahun, 77 tahun. Ale adong na 50 sada tahun. Dongi adong na ono 10 sada tahun, ono plon, ono 5 dot akan asing. Bukan persoalan berapa lamanya dalam kehidupan kita mangdut inang. Alak taboto taringot tu umur tahun. Tak taboto taringot tu usia tahun berapa lama. Pak memang tangyang ta sai gajang umur ade. Itu teh. Arong dison nong parani mandokon JP umur. Ay molo sanga dong na mandokon asa JP umur na anggoi si pareson na mede. Berarti ada persoalan di situ. Ada masalah di situ. Ada yang tidak benar di situ. Karena itu disebutkan bukan berapa lamanya tetapi bukan pada kuantitasnya. Ketika Tuhan memberikan umur panjang di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dot tinang akan tumua maka kemudian mari kita bertanya kepada Tuhan, ahaduna pinang idom. Puasa pola sape dilihat debata gajang ni umur. Rodi satu lansia ade. Alai so dihita. Waing na tumua dong satu marsia puluh. Maaf, daksia puluhan. Nah 100 dua teh ya inang boru regaria teh. Teh dengan parhala do. Sektor Maban Seltib nah ya utapot hami ulang tahun na 102 tahun pada saat ini pas hami di si ale IP nang olo poporana pedang itad da bibay kokomejo. Jadi mau diajak makataya tokan na ka poparana nama mau inangi dang bi. Seholan na so nama ibana di kursi rodana. Bahulu itadda sipata. Alai ulu sipata dang itadda be. Dung isukun ise doau. Ise do teho namanya tokan. Nah, dung ipabua odo habe dina. Pasongoni maka mang dotinang. Kondisi dalam kehidupan kita. Ketika Tuhan memberikan usia yang panjang, ketika Tuhan memberikan usia yang seperti itu dan sebagainya di bagasan kehidupan dot ngeluta, alani bohado kita memakai kesempatan itu dengan sebaik-baiknya. Mari kita bertanya kepada Tuhan di setiap usia kita, apa yang diinginkan oleh Tuhan yang harus kita lakukan dan kita kerjakan di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Alani naik manyan ngulu nampar perbuih terus amang dot inang. Hidup yang selalu terus berbuah. Hati-hati ketika disebutkan kita diminta untuk tidak mempermain-mainkan waktu, kesempatan, kesehatan, napas kehidupan, dan segala sesuatu yang dianugerahkan Tuhan. Alaidok nakin di ayat 15 kamanutinang. Konsekuensinya adalah ketika tidak tertulis di buku kitab kehidupan, maka dia dilemparkan ke dalam lautan api. Itu konsekuensinya yang bermain-main dengan waktu, dengan kesempatan. Napi nasaha ni dibata di bagasan kehidupan dot nguluna apalagi ketika di dok rohana dang porsea dang yakin ibana tu dibata di tengah-tengah kehidupan dot nguluna sungguh sangat disayangkan dengan kehidupan dot nguluna songoni. Ale holan Jepang neng Jepang hamatiani nungapitor gabi mulak musing ete. Unang jo Tuhan ina musing ete. Ai gudang dope si pikiraku. Unang jo Tuhan ai gudang dope on. Amang nutinang, bui tawar-tawar teh, ayo nang jo, ayo so marpahopu lebih ada mesti tok kan, dung marpahopu, mau bui Tuhan, bah jumul balgamanya, ina mesti tok kan, jadi sehingga kemudian bagaimana akhirnya mencoba tawar menawar, tetapi kita diingatkan tentang kualitas kehidupan kita yang harus kita perlihatkan dan kita tunjukkan di tengah-tengah ini kehidupan dohot ngelutah. Amang dot inang. Ada kata bijak yang mengatakan akhir hidup setiap orang adalah sama. Dia mai bahwa dia akan berhadapan dengan kematian itu, maka kemudian tidak ada yang bisa menghindar dari situ. Tetapi yang membedakannya adalah bagaimana dia hidup
dan bagaimana dan dari dalam siapa dia meninggal dunia, itu yang membedakannya. Ido hidup na berkualitas na dipangidohon debata di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Bagaimana dia hidup bohado ibana di bagasan kehidupan dohot nguluna. Bohado ibana di bagasan kehidupan dohot nguluna. Ketika disadarkan tentang memento mori, mengingatkan kita, ingat hari hamamatem ninna. Ingatlah hari kematianmu. Memang soal tanggalnya, bulannya, tahunnya, tidak ada yang tahu tentang itu. Allah saya didok kata debata yang perlu adalah persiapan diri. Ido tugasta, ido ulota, ido naik kota ulahon di bagasan kehidupan dot nguluta, supaya apa? Supaya jangan sampai akhirnya manusia itu terjebak kepada kematian dini secara rohani amang dotinang. Mangulu donyan secara fisik, mangulu donyan ale dia lupa debata, dang mangulu ala buah ala dang diulu ibana debata, dang ditangihon ibana debata, jaladang hidup ibana di bagasan debata. Maka kemudian orang-orang yang seperti itu terhinggapi kematian dini di hadapan Tuhan. Nah, bukhado kita supaya kita tidak dengan model hidup yang seperti itu, ale tung maceta kasma mangulu do di portibion, ale mangulu do di adupan ni debata marhite na mangulu ibana mayuton ibana di bagasan kehidupan dohot nguluta. Maka kemudian kematian bukanlah kehilangan terbesar dalam hidup. Kehilangan terbesar adalah apa yang mati dalam satu sanubari kita, dalam hati nurani kita sementara kita masih hidup. Ninna mata sinorman kausins marhite naso mampu membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Dia donatikos jala dia dodang. Berarti dia sedang dihinggapi kematian dini di bagasan kehidupan dot nguruna. Maka kita diingatkan di tengah-tengah kehidupan dot nguta, bican di lehon debatado hita kehidupan. Maka itu menjadi alarm bagi kita dalam kehidupan kita. Bican di lehon debatado pe napas kehidupan bagi kita. Maka kemudian kita diingatkan dalam kehidupan kita bagaimana supaya hidup kita itu berarti. Bagaimana supaya hidup kita itu berguna. Bohado kehidupan tei boleh marlapatan hobartu lomoni rohani bata di bagasan kehidupan unuta dan tidak sedang terjebak di dalam kematian dini melalui mengabaikan suara Allah di bagasan kehidupan dohot nguluna akamang dotinang itu. Alani ada 3 kata tentang waktu dalam Alkitab. Mau pasaton tiki parmodingnya mata Ridwan Samosir. Nah parjolo dalam bahasa Yunani di dok, mulai hita kan bawa waktu, nina hita kan? Di dok na parjolo itu adalah kronos. Kronos itu adalah waktu yang kita alami setiap hari ketika berbicara tentang jam berapa sekarang. Jam sekian lewat sekian menit. Tanggal 3 sonari. Dot akan asing. Itu ketika berbicara tentang kronos. Waktu yang biasa kita jalani dan kita hidupi dalam perjalanan kehidupan kita tentang detik, tentang jam, tentang menit, tentang hari, bulan 3, dan tahun berapa dan sebagainya. Alapa dua kon adong bahasa Yunani mendokon ayon. Dang ayod dah so tungga biala ni mangain narhamuna. Adungi ayon namanya ayon. Berarti itu adalah waktu yang sangat panjang atau kekal yang tidak dibatasi oleh waktu, jam, dan tidak terikat oleh jam, oleh kalender. Dungi patuluhon namar guar meyak kamang dotinang kairos. Itu adalah momen yang sangat penting di tengah-tengah kehidupan dohot ngolutta. Alani dalam perjalanan kehidupan kita tidak semata-mata berhubungan dengan kronos, tapi juga berhubungan dengan kairos. Bagaimana di setiap saat itu, setiap detik, bahkan setiap menit, setiap hari itu adalah menjadi momen penting dalam kehidupan kita. Untuk apa? Untuk menciptakan
sejarah yang berarti, yang berguna demi kemuliaan nama Tuhan. Dungi sahat mana patuluhon nakin marhite ayon nakin dungi gabe didaima kehidupan yang kekal. Karena itu selagi Allah masih memberikan kesempatan kepada kita Mang Dotinang, jangan hanya sibuk dengan menghitung secara kronos, menghitung area tanggal 3 sonari. Dungi awal bulan berarti las ni rohana mesti ngate. Anggo majalo narhana. Baik kelas dorohat tadi sih, amalo hala along di awal bulan dungi majalo dorohana dungi dang marulupulup dang maras rohai bana anggo si sukuno di kan naeng. Siapa resorde. Tapi jangan hanya sibuk dengan kronosnya, tapi juga harus sibuk dengan kairosnya. Maka kemudian Ainon sudah menanti orang yang percaya, yaitu kehidupan yang kekal. Karena apa? Karena kita setia dengan waktu, dengan kesempatan. Napi nasahat nih di bagasan kehidupan dot ngeluta, maka kemudian nama Tuhan bisa dipermuliakan oleh karena kita memakai kesempatan waktu napi nasahat nih debata tuhita di bagasan kehidupan dot ngeluta akamang dotinang. Las omma perenungan na bagas museng tuhita akamang dotinang. Tu dia ho dung mate ho. Sutu ngadong mandokon tutuba namuseng ati. Dangi suku-sukun na. Sutu ngadong na mandokon tu porsea namuseng. Sutu ngadong mandokon tusan. Tu dia museng teh. Tu samosir ade. Tu samosir ay ma ay utu ipaingot. Ay nalupa domang sidor ko sa samosir di mana museng ni. Tu samosir ina kan daung. Tapi justru tu dia ho dung mate ho itu menjadi sebuah perenungan bagi kita di bagasan kehidupan dot ngeluta. Karena kematian tidak mengenal usia. Tidak mengenal kapan waktunya. Dalam kondisi boha, dalam situasi boha. Tapi kita harus terus menerus akamang dotinang menyadari itu. Kemudian waktu yang singkat itu adalah merupakan anugerah dan kita bisa memakainya untuk memuliakan nama Tuhan akamang dotinang. Laus tadehomma edeon di bagasan perenungan akamang dotinang Allah suku-sukunon itu relevan terus dalam kehidupan kita. Takkola tu nama tua, tu naposo, tu hami, manang tu isepe. Maka pertanyaan ini menjadi perenungan bagi kita. Tu dia ho, dung mate honina, gabe perenungan na bagas tu hita. Tadehomma para musik nami, inang para musik nami. Diringi dengan musik setengah suara sambil kita merenung taringotu edeon amang dot inang. Uhut pada diri lahu martangiang di rohat tabi. Dengan setengah suara agak dikecilkan lagi nang. Tu dia doho amang dot inang nungaradebe ho uju debata majoho di bagasan praringgulum
Lo takkan aposo remaja ng sekolah minggu pe. Saya ingat jepek doti kita saling mangulu di tengah-tengah ni Portibion. Sotung marisuang partikian, sotung marisuang gogo, sotung marisuang sudah na pinasahan di bata di hita. Ingat manginang na po sa bulong, semuanya harus kita pertanggungjawabkan di hadapannya dan tidak ada yang tersembunyi. Patardo sudah di hadapannya. Alani mengaradi mahita terus. Manang tungsa di hari pe. Di batalah maju hita di bagasan paraninguluta. Asonang tak sia-siahon kesempatan. Ada sebaliknya. Tapake mah kesempatan lahu mangulakon lomoni rohana naidokna di bagasan muluta. Mau liate di Tuhan nunga saat kami tu minggu ujung tahun parhuriaunon. Paingotok kami bahwa sudena akan berakhir dan semuanya akan mempertanggungjawabkan aporsion nami, ngulu nami diri nami Tuhan, kesempatan waktu napi nasaat mi, Tuhan ya Tuhan, alaniasi maroham, saya paingot mahami. Molo di jauho sapli mahalak dongan nami siat tonga-tongani huriam. Gabi jami tadui di hami akan mengulu Tuhan. Bahwa hidup kami juga akan menghadapi hal yang sama. Maka bagaimana kami harus bersungguh-sungguh memakai kesempatan waktu napi nasahat mi Tuhami di bagasan paraling ngulu nami Tuhan. Boado hataun di bagasan ngulu nami, saling mangulu kami, asa menyajikan produk yang terbaik. Nah haruar sian haporsion nami Tuhan, di bagasan ngulu nami, alaniasi maroham, saya sungguh limahami Tuhan. Utangnya kami nakaruas yang huriam na di bagasan parsahiton, na berjuang rodi sah di bagasan tikion. Saya paingot manasida. Adong dohali Tuhan. Molotung pe marsi taunon sangompas. Paingot manasida. Dakya tadi konomu nasida. Asa marite gabe. Margogo manasida di Tuhan. Di bagasan paranimul nasida. Mau lihat di ruas ni Uria makan marulang tahun. Usia ulang tahun pernikahan. Di sudia kadengkan ni basam. Diganup pribadi dan diganup keluarga. Mau lihat ya Tuhan. Pasu mah. Asa marti gabe. Boy nasida modal maras roha jala diingot nasida oleh Tuhan. Di bagasan pardalan ngulu nasida. Dipuji nasida oleh Tuhan ala ni denggan ni basami. Mau lihat ya Tuhan. Molo. Upa ujung hami. Marhite nang saat kami di ujung tahun parhurianon, saat mahami tu minggu neng roh, di minggu at penaparculo, asa martega betung macetakas museng di paingoto kami pangaradion diri nami Tuhan, laho manumu nomuho Tuhan. Tarlu mobil dia persiapan di las ni rohanami ala nunga seorang hotong-hotong di portibio Tuhan, marhite na maras roha marulupulup kami Tuhan. Majak koko di bagasan ngulu nami. Roha nami Tuhan. Pasu-pasu sudia kapanitia. Di kepanitiaan Natal. Tingkat kategorial roh di satu tingkat huria. Nang akasakap. Ulaun-ulaun. Diakoni. Nanain di patupa huria misongon patuduhon. Tadar lasni roha nami Tuhan. Ala nunga roho tutonga-tunga ni portibion.
Saya urupi maka panitia, saya urupi maka peserta, asang giat boy na muli hu pasat kami tuho Tuhan. Atau moliate madihole Tuhan. Pasu-pasu kami salut na pungu di son pinuji maguarmu. Marti Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata huhut ma tapasahat pilata. Olan parpuan sudi. Sudi parpuan. Sudah kita Sogode surgawi Sai pajumpa kita di sini Sogode surgawi Sai pajumpa kita. Ayat tolu sudah bawa. Sudah Sogode surgawi Sai pajumpa kita di sini Sogode surgawi Sai pajumpa kita di sini. Alat musik. Ayat 2 Holonaka perempuan, sudah perempuan. Kita dohot dongata
Sudehita. Sogokin surgawi, sai pajumpa dohi kadisi. Sogokin surgawi, sai pajumpa dohi kadisi. Alat musik. Jong Mahita. Sogokin surgawi, sai pajumpa dohi kadisi. Sogokin surgawi, sai pajumpa dohi kadisi. Nungata bege hatan di batatu hita di minggu ujung tahun parhuriaun sadarion nama naringoti panguhuman na parpudi. Unang olo hita di elai lapor tibion nama bain hita dausia ni bana. Unang tarlalap di haulion portibion naso manoktongi. Atong borrat mahotung olu si ganupari. Tabatudu madirita songon halak nama kirim Tuhan ajaun ni bata. Dak soal umur manang parsahiton anggo hamatiani. Aleho bartu sakka dot lo muni rokan di batadui. Bican di leon di batado petiki. Hai pason hagogoon. Beta marsitutu mahita mangulahon lo muni rohana. Taida maaka peluang-peluang nauli nangpe di tonga-tonga ni tantangan. Unang so manang sumurut. Alesatia matorus mangulahon na dok ni Tuhani. Ala ikon pertanggungjawabanotto dosa luhutna tu debata. Unang leba jala unang sumurut mangulahon na didokni Tuhata. Tatangnya ko mapilata. Ale di bata manami na di banwa gijang hodo haroroani saluhut. Silehon-lehon na denggan dok naso ibasa na malutus. Upasat hami masian na namitu hami pilihan nami tuho. Say calo may gabiwap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa operasyang hami pilihanon. Pati bulu konar caomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadami godang nisilenon mitu hami. Asalam girgir hamandok mau lihat itu ho. Marhideti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahati
Ale Tuhan de bata nasian na hinan jalan na mangulu rodi sa leleng ni leleng na. Huingot hami sadarion akan amate sian hami. Naung pajulohon tulabungmu. Di hodo anak itsu ni banua gijang. Jala disakapi hodo di akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot hayon ni daging di hari sogot. Mau liate marohanami tuho. Ala ditubuon ho kami tu pakirimo na mangulu. Gabe partohap kami di anguluan na sora suda. Dada nama dele kami di hari parningotanon. Ala na malungo do kami di sabulo ni tordinami. Nunga torop dongan nami naong ni alapmu. Tau si paingot do ujung nila kanasida di kami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Sai sungguli marohanami. Mabay tiruan na denggan diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dot akan namatayan. Asaw na mga dungi jala madele na sida. Saya taiti maroha na sida mamereng dopak gijang. Saya lehon todim tuhami asa takas dia tidako tuhami. Naong doho dohami anakmu jala panean di arta na di banua gijang. Saya padau maganggu ni roha sian hami. Asa hot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolus kami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be. Ukap mata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan Tuhan sonangani. Molohalang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargogoy mahami marhite-hite tordemi. Asa tarjo kami. Ale amang. Sahatu tangamu matodikku. Saya patiur hian rohanami, asa hobaslah kanami jala sonang hami, lahu mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, saya pinarbadia maguarmu. Saya romah rajonmu. Saya saut malomo ni roham di bano tongon songon na di bano gijang. Lehon matuhami sadaran hanguluan siap hari. Sesa manusa nami songon panesanami di dosa dongan amardosa tuhami. Una kami tugion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mamu di bakasan dami jalama pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jal ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon tuhan di batama buhina tuho jal asim marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaronon damena tu todim.